pues, si Ahí tengo... le quemaron a desmontar, mira. Ya pasé, fíjate qué mierda tiene. Bueno, se trancó todo. La cola del tornesco. Tiene un tornado, ¿en serio? Tocó tierra. Tu hermana. Viene para acá, mira. Mira lo que es. Mira. Ah, bueno. ¿Le va a pegar una limpiada al monte? Mirá, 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 mirá. Allá va, mirá, allá va la puntita, ¿no?